Buah alpukat dikenal sebagai makanan yang sehat bagi manusia, tetapi buah alpukat bukan makanan yang baik bagi sejumlah burung. Karena pada daun, daging, buah alpukat, dan juga pada bijinya mengandung zat kimia yang disebut persin, yang membahayakan bagi kesehatan burung, yang mana bisa menyebabkan masalah pada jantung, dan membuat lemas, sesak nafas, dan juga kematian jika burung mengonsumsi buah alpukat. Ada beberapa jenis burung yang tidak bisa mengonsumsi buah alpukat, yaitu burung kenari, paruh bengkok, lovebird, dan juga burung parkit.